Karom guys, pini abang ke kapreka vlogs lo. Pini ke nili tum kijui dami pu. Aprang classmate lo mate childhood friends tum pen lasi nang li tum nang lang dum bomo nang paklang kon bom pu. Lasi non bang ke sis tum haning tum nam lang sis bang hini tum lang li tum twins nang li tum non thek lang dapo. Alang li tum pen nili tum ke class 1 akut pen lo Charlie rapet api ke lang li tum school cheterek phit ako api 11 ben 12 hot science stream ni tum en rapet lo di fu government college lo lapen api chetek long lepin lo lasi pini bang ke nili tum alom so joy rapet ji polo alang li tum same non malom ke di fu si do pot si non bang ke ladak si so tum hema bear si do lo tum phaning hong bom le pini ke phang ok te kho aner lo si joy tum ke aningang sam ke joy ing tung te hong baring tung te pamasi mas noning hong at pen 3 minutes backing hong lo pen tum se menang le lo jo si non bang ke dam lo de non kon tong dam ji ne ji joy ya dim se me chan the lang mo dam bom le bom pu amat si aning che rong ong mat KFC le chok lo Lasinona bangge si satum pen foto isi ini en pon lo mo memory saphan lo nilitam ke chetong wer we la pen chetong wer ta thek the ka Charlie same Halloween la pen ka chong dat sitame di for exam tim sai de prosi Lasinona bangge puthot di fu malami ki joy adim ta park along an chalo prosi eco park dam lang polo non ke I love taralang swan le lo la pen next ke eco park long an si dam bom po Lasinang litum se me nang elang don bom pachoro lo non ke adim le at pen bot abang ke awet dalu amasi lapu de long te roi pon pet po park along si cold drinks chips la hoi chodam po ala dak ching ki chathanam po an par ke hem chewang rop lapuan chol bon pini ke lasinang lang don bom mo So nice. Lasi guys nana bang nili tum park along chingki chathan at pen hem dam thu polo mo pen ge nang paklang pon pe dalo nili tum se me ka chingki chathan interesting ong masi alam nang ge ka chetong te se merger ding o lo mati ja amasi ka prek ta Bihek angko alam ben chenglok non kito bom ke klem bom la hoi alam chathan amat lasi non e kang ting se me kang ting lo hem che dam polo ja Lasinona bangge se satom aphan thonon po se satom phan thonon dat lo plate nili samya ko hem chewang thu po lalo pinia bangge ni ngarong lo time spend long pe mi lo pini ke lasinone klarbong dum pen dak fast food adim long chetong lok lo adak chopon pon par ke hem nam po sika dok we phan sume choro lo nili vlogs ke cheng ben ke jotan ngelang don po do me thak me kar dom